Chicos, hoy les voy a enseñar a hacer un avión de papel. Bueno, vamos a hablar hacia el centro. Espérense, como en la cámara. Espérense. No aquí. Quería mejor que pusiera aquí luego. Amigos, no puedo. Ya sé con qué ellos. Amigos, espérense, voy a hacer un corto y ya volvemos. Amigos, ya volví. Ya busqué un buen ángulo aquí. Ay, amigos. Ay. No, amigos, sí que queda bien. No. Me toca coger algo para que lo tenga. Con esto basta. No, amigos. Amigos, me toca ir a hacer en la mesa. Porque aquí no se puede, amigos. No, como aquí está un poquito oscuro, enciendo la linterna, enciendo la luz. Ya se activó la linterna. Y pues ya volví, amigos. Al fin en lo que estamos. Miren, vamos a darle así doblando. Lo vamos a doblar así por la mitad. Miren, así. ¿Lo ven, amigos? Lo cogen y lo ponen así. Esa es la hoja, ¿no? Ellos cogen y le hacen, esa es la hoja, y cogen y le hacen así. Que quede súper ultra derechito, como si fuéramos a hacer un avión de papel normal. Ya después de eso lo abrimos otra vez, aquí nos queda la hoja, y vamos a poner así. Vamos haciendo un avión de papel normal. Con el otro también. Nos va a quedar aquí igualito y vamos a hacer eso mismo otra vez. Pues miren, vamos a doblarlo otra vez. Otra vez. Bueno, amigos, ya que estamos haciendo esto, ya que nos queda así, vamos a hacerlo con el otro. Vamos a coger, como lo ven aquí, lo van a ver aquí en cámara, vamos a hacerlo esto con el otro lado. También hacemos esto con el otro lado, o sea, aquí está este cosito y lo hacemos otra vez. Estoy haciendo unos dobleces. Ya pues, chicos, lo hacemos con el otro lado. Nos va a quedar así, chicos. Chicos, si quieren ustedes también se pueden unir a YouTube y pueden hacer así manualidades. Miren, ya después de que nos quede así, vamos a bajar hasta la punta de aquí. Miren, vamos a bajarlo hasta la punta de aquí abajo. Miren, aquí está nuestro coso, ¿sí o no? Entonces, a esto es lo que hago. Pues chicos, así va hasta esta punta. Chicos, voy a ver si se puede voltear. No se puede voltear, chicos. No se puede voltear. Chicos, no se puede voltear. Chicos, espérense que se me desconfiguró.
Ya chicos, ya chicos, ya chicos. Chicos, pues miren, así nos debe ir quedando. Así. Después, fíjense bien, vamos a doblarlo así. O sea, le vamos a dar la vuelta y cogemos y lo doblamos así. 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 Bueno amigos, nos debe ir quedando así. Así chicos. Fíjense bien aquí. Vamos a bajar este que viene aquí. Miren. Fíjense bien. Lo vamos a bajar un poco por aquí. Que nos quede así. Bajadito. Y por el otro lado igual. Bueno chicos, nos va a quedar así. Miren, aquí están los dobles que hicimos. Lo volvemos a abrir chicos. Lo volvemos a abrir. Y miren, lo volvemos a abrir y esa es una que hicimos. De aquí vamos a subir esta cosita. De aquí. Hacia acá arriba chicos. Hacia acá arriba. Pues como ven aquí nos va quedando. No sé si puedan ver el avión. Espérense, voy a hacer una pausa. Bueno chicos, aquí vamos. Y pues aquí estamos, ¿no? Vamos a coger y doblar así. Lo doblamos. Lo doblamos, lo doblamos. Lo doblamos. Que nos queda así, pero eso no es todo, chicos. Tenemos que hacer unos cuantos dobleces más y ya. Nos va a quedar así, chicos. Así. Así, chicos, nos va a quedar. Vamos a coger. Fíjense bien en esto. Vamos a coger aquí bien duro, bien duro. Aquí súper duro, chicos. Vamos a tenerlo aquí y lo cogemos bien duro de aquí. Entonces este cosito para que se pueda ver. Aquí está. Miren, lo vamos a coger súper duro. Lo tenemos aquí. Súper duro lo cogemos. Luego súper duro. Lo más duro que podamos ahí. Y lo volteamos. Y lo volteamos. Yo voy a... Vamos a las... Huevo para la seda. Chicos, piensen que estoy haciendo los cuantos dobleces. Miren, nos va a quedar así. Si ven cómo nos quedó. Miren, así si ven que está más arriba que el otro, vamos a hacer lo mismo. Por acá, miren, fíjense, si ven que quedan diferentes, vamos a hacer que quede lo mismo por el otro lado. Bueno, hasta ahí vamos súper bien chicos y ya vamos a terminar. No chicos, sí está difícil de hacer este doblez. Ya pues chicos, nos va a quedar así, ¿sí ven? Y vamos a coger que nos quede aquí. Y es por el otro lado igual. Y lo abrimos. Lo abrimos todo completo. Y pues ¡tarán! Nos quedaría un avión de papel. Que vuela mucho y lejos. Ahora tocan las pruebas de vuelo, chicos. Sí que sí, pues miren. Sí que sí. Espérense, le hago más grandes las cositas de aquí. Oh, pero sé.
Miren, prueba de vuela. Es un chiquito la silla. Ya, García. Prueba de vuela. ¡Uy! Prueba de vuelo. Segunda. Ay, amigos. Justo donde no me gusta. Miren, era que esta sí vuela bueno. ¡No, chicos! Que no me quiso volar. Espérense, hay que volverlo a guardar. No lo vuelvo a guardar. Y pues chicos, lo acabamos nuestro avión de papel que vuela mucho y lejos. Bye amigos, nos vemos en la próxima y denle un buen like y activen la campanita. Activen la campanita de notificaciones. Bueno, bye.